Куорат услуобуйатыгар оҕолорго төрөөбүт тылларын иҥэрэр сахалыы тыыны, эйгэни олохсутууга Айыы кыһата араас хайысхалаах үлэни ыытар. Өбүгэ утума, мындыра, кыаҕа хаанынан бэриллэрин, тылынан тиэрдиллэрин толору өйдүүр эбии үөрэхтээһин уһуйааччыта Уруйдаана Павловна Харитонова төрүт дорҕоону олохсутар соруктаах кыл кырыымпаҕа оҕолору үөрэтэн саҕалаабыта. Дьири-дьир диэн бөлөх тэрийбитигэр биир-биир баҕалаахтар суруйтаран, дьарыктанан барбыттара. Оҕолор, төрөппүттэр, учууталлар тэбис-тэҥҥэ кыл кырыымпаҕа сахалыы дорҕооннору таһааралларын киһи көрөн сөҕө махтайар. Анатолий Николаевич Павлов дабыл көмөтүнэн ыйдарынан ырыалары үөрэтэн, оҕолор санааларын сааһыланалларыгар күн-дьыл хаамыытынан үүннэнэн, куттара бөҕөргүүрүгэр кылаас оҕолоро бары утумнаахтык, сөбүлээн, астынан толорор сиэрдэрэ-туомнара буолла. 2 тыһыынча 22-23 сыл бүтүүтүгэр сайын сайыҥҥы лааҕыр кэмигэр хаҕалаабыппыт. Айсен Кысылбаеков буолан кини олоҥхоттон бииргэ үлэлиир үөлэннэхтэрин уонна Никандр Прокопьевич Тимофеев. Тимофеев бу Олоҥхо тыйаатыра бэйэтэ хаһаахха укта сылдьан артыыстарын үөрэтэр учууталлара буолар. Тоҕуон хаастаах кырдьаҕас. Кини кэлэн бу оскуолабытыгар наһаа үчүгэйдик атын бастакы сайын диэн лааҕырбыттыгар төрүт дорҕооҥҥо сайыҥҥы ыйдар сэһэннэригэр дьарыктар саҕаламмыттара. Оттон бастаан наһаа элбэхтэрэ уһуохтар этэ. Уон, уонча, уонча, уонча оҕоча этилэр. Оттон оннук же ону тутсуспутунан 2 тыһыынча 23, 24 үөрэх сылыгар күһүҥҥэттэн уже стабильно дьарыктанан хаҕалаабыппыт. Кыл кырыымпа дьарыктара саҕаламмыттар оскуола. Дьири-дьир диэн студияттан бу мин үлэлиэхпиттэн манна төрүттэммитэ. Оҕолор музыкальнай студиялара. Ону ол иһинэн аны кыл бөлөҕө баар буолбута, дьарыга баар буолбута. Бастаан иккис кылаас оҕолорун ылбыттара. Оны ол оҕолор быйыл төрдүс класс буолалар. Алын сүүһү бүтэрэр сыллара. 2 жыл уже номно дьарыктаммыт эбиттэр баһанаатахха дии. Кэтээн көрүөххэ наһаа интэриэһинэй. Бу бастакы кылааһы бүтэрбит оҕолор алын сүүһү бүтэриэхтэригэр дылы отой били ыһыктыбакка кырыымпаларын тутан отон дьарыктанан кэллилэр диэххэ наада. Онно бэйэлэрин туохтаргар саастарыгар оттон үрдээх улахан конкурстарга кытыннылар. Бу сайын өссө биһиэхэ улахан дьоннор бөлөхтөрө бар кырыымпаҕа оҕолор бөлөхтөрүн таһынан онно учуталлар уонна төрөппүттэр дьарыктаналлар. Ол курдук быйыл холбоһук бөлөҕүнэн олоҥхо ыһыаҕар бараммыт оттон кылаан кыайыылаахтара буолан кэллибит. Хаамай улахан ситиһиибит оттон ол бу сыллар түмүк оттон үлэбит түмүгэ. Бастакы сылларга холобура оҕолору улаханнык күрэхтэргэ кытыннарбат этибит. Бастаан кинилэр тыын тутарга, уопсайынан инструмеҥҥа үөрэнэллэригэр игин бириэмэ наада иһин бир. Кыл кылыһах оҕо инструмена буолбатах дьиҥэр. Ол иһин бастакы сылларга оннук үөрэммиттэр эрэ диэххэ инструменнарыгар. Онтон бастакы сылларын бүтүүтүгэр биирдэ бастакы күрэхтэригэр кыттыбыттара саас. Таланты Евразии диэҥҥэ кыттаннар лауреаты первой степени буоланнар эмиэ үөрэн үөрбүппүт аҕай бары. Международный күрэх диэн этэ. Манна Дьокуускайга буолбута. Араас направлениелар баар этилэр. Холобура, үҥкүү даҕаны, ырыа даҕаны, уонна национальный инструменты диэн туохха кыттынахтара дии. Уонна Айсен Кысылбаековы үчүгүйдүк билиэтэн этиэххэ наада быһыылаах. 2022 сыл сайын туохха баран кэлбит. Культурный десант диэн экспедиция курдук үлэлээн кэлбиппит Ньурба Чаппандатыгар. Онно ол олохтоох Чаппандаттан төрүктээх. Егор Иванов ол наһаа үчүгэй интэриэһинэй тугу тэрийбитэ. Хамнааһыны диэххэ дуу. Республикаттан ааттаах-уоллаах дьоннору төрүт дорҕооҥҥо да буоллун, үҥкүүгэ да буоллун, ас астааһыҥҥа да буоллун, культурнай кырдьык наһаа үчүгэй бу нэһилиэгин өрө тардар дьайыыны оҥорбута. Ол онно бараммыт бу Айсен Кысылбайковы билсибитим. Кини онно культураҕа үлэлиир үлэһит быһыылаах этэ. Онно кырыымпаҕа оонньуурун оттон наһаа интэриэһирги истибитим. Кини отой атыннык оонньуур эбит этэ. Мин холобура бу Саха сиригэр кырыымпаҕа хаамай это үрдүктүк тутар киһим Руслан Габышев буолар. Ону Кини оонньууругар ким да оонньуурун тириэрдибэппин холобура. Онтон бу оҕо буллаҕына хайдах эрэ киниэхэ майгынныыр. Отой олох чугаһаттар оонньуур оҕо диэн бэлиэтии көрбүтүм. Ону ол күһүн куоракка көһөн кэлбитин истэн, Олоҥхо театрга үлэлии киирбитин истэммин, сразу бу оскуолаҕа сыһыараммын манна бииргэ үлэлэһиэххэ, оҕолору үөрэтиэххэ диэммин ыҥырбытым. Онно ол кэнниттэн дьэ ол сайын диэн лааҕырданаммыт, оҕолорбутун үөрэтэн саҕалаабыппыт. Ону тэҥэ уонна бу оскуола учууталларыгар, уонна төрөппүттэригэр диэн эмиэ бөлөх тэрийэн бөлөх үлэтин хаалаабыта эмиэ ол дьаһаллартан дии. Мин эмиэ бэйэм бу айыгыһатын айыгыһатыгар оҕолорум үөрэнэллэр. Бэйэм төрөппүт буоларым быһыытынан эмиэ ол төрөппүттэр эмиэ бу кыл кырыымпа дьарыгар ыҥырабыт диэбиттэригэр онно кэлэммин бөлөххө киирбитим эмиэ. Бэйэм идэбинэн экономиспын. Инна билигин бу эмиэ кырыымпаҕа уһуйуллан, үөрэнэн оҕолору кырыымпаҕа дьарыктаан эрэбин быйылгыттан. Хин оттон учутал элбэх курдук музыкаҕа үөрэтэр, хахалыы ырыаҕа-тойукка үөрэтэр. Ону Уопсайынан бу олоҕум устата кэтээн көрбүппүнэн, бу хака оҕотугар төрүт дорҕоону олордор наһаа эппиэтинэстээх. Биһиги булланы бу билигин чэ олох ирдэбилэ буолуо буллаҕа дии. Хаҥаттан хаҥаны үөрэтэрбит биһиэхэ наһаа биир өттүнэн тоҕоостоох диэххэ дуу. Биһиги бэйэбит айылҕабытыттан тэйэн хаалабыт. Ону бу билигин онтукайбытын Сүтэрээри гынныбыт диэн ханнык эрэ түгэҥҥэ өйдөөммүн, оҕону европейскай музыкальнай культураҕа наһаа сыһыарымыахха наада диэн өйдөөтүм. Ото бу холобура атын өйдөөбүт киһи иһиттэҕинэ оттон олуонатык иһиллэрэ буолуо да буоллар, биһиги бэйэбит айылҕабытынан хатаан ыллыы-туойа инструменнарга оонньуур дьоҕурбутун билигин өрө тутуохпутун наада. Ону ити Айсыаны тоҕо бэлиэтии көрбүппүн, сөбүлээбиппин кини бу кылга оонньууругар нотаннан буолбакка кутунан оонньуур, айылҕатынан оонньуур. Туох даҕаны музыкальнай туохтарга тирэммэккэ. Дьүһүйэр, оонньуур да диэбэккин, дьүһүйэр. Ол дьоҕуру бу оҕолор эмиэ хайдах эрэ гынан онтон сомсон хаалаллара буоллар диэммин онтон баҕалаахпын. Ону бу икки сыл устата иһин оттон дьиҥинэн отой нууччалыы хаҥарар оҕолор кэлбиттэрэ. Бу оскуолабытыгар хылтан хыл хомойуох иһин оттон оннук оҕолор оскуолаҕа кэлэллэр. Ону олору хаҕатытарга өссө уустугуран иһэр курдук. Онтон ону бу кыл кырыымпа үрдээҕинчэ хайда эрэ быһа суолу булла кинилэр куттарыгар. Ону оҕолор бэйэлэрэ да билбэттэрин наһаа сөбүлүүллэр. Аны киирдилэр даҕаны уже бырахпаттар. Тухары тардар курдук дии. Ол сайын даҕаны оҕолор да бары бэйэлэрин өбүгэлэрин кытары системнэрэ күстээх буолан тардаһан кэлэллэр быһылаах диэххэ. Тонно бу айыкаатыгар Удана Павловна курдук учууталлар баар буоланнар манна хамсааһыннар тахсаллар. Ону биһи төрөппүттэр наһаа махталлаахпыт онно оҕолорбутун кыраһастарыттан хахалыытыҥҥа, төрдөҕөөҥҥө сыһыарар дьоннор баалларыттан. Хас биирдии киһи өттө биир кимтэн эрэ үөрэнэр, билиини ылар буллаҕа дии. Оскуола олохсунун программатын олохсунун олордон барбыт киһинэн Анатолий Николаевич Дабыл буолар. Онтон бу миэхэ төрүт дорҕооҥҥо көмөлөспүт, үлэлэспит дьоннортон Анастасия Кардашевская буолар. Ол курдук ити Айсен, онтон төһө кыалларынан онтон инник дьоннору кытта үлэлэһэн оҕолорбутугар суол тыыра сатыыбыт буоллаҕа дии. Оҕолорбутун кыраһаастарыттан харыстаан, аҕалытыҥҥа олордоон, оннук улаатахтарыгар дылы онтукаларын истэригэр дьаһалларыгар дьулуһабыт холобура. Ааспыт үөрэх сылыгар бу дьарыкпыт түмүгэр улахан дьоннор Южный Корея баран кэлбиппит арба. Ол ити айан биһиэхэ эмиэ олус элбэҕи биэрдэ төрөппүттэргэ даҕаны, учууталларга даҕаны. Онтон эмиэ дьикти айан билигин санаан ахтан аастахха, киһи бу тас дойдуга көннөрү били күүлэйдии буолбакка, бу бэйэҥ айылҕаҕын, көрүүгүн-истиигин, уратыгын көрдөрө таххар буоллаҕыҥ дии. Онтон билигин салгыы аны оҕолорбутун эмиэ итинник биир эмэ туттан айаҥҥа. иитэ таһаара сылдьыбыт киһи диэн баҕалаахпыт. Уопсайынан, то бу оскуолаҕа үлэлии киирбитим наһаа дьикти. Мин дьигинэн булан манна кружок ыытыам дии санаан кэлбитим. Мин оттон урукку олоҕум артыыс олоҕо этэ буоллаҕа дии. Ону 2007 сылтан хаҕалаан буллана мин төрүт иискэ охтубутум. Бэйэм авторскай мастерскойдан олорбутум. Онно бу Айыы кыһата хаҥа уораҕайга киирэригэр булана Лидия Петровна бу манна миэхэ баһаалыста кэлэҥҥин оҕолор дьарыктаар диэн эппитигэр наһаа үөрбүтүм, аһылларын күүппүтүм. Но ол гынан баран бу ол аһыллар күһүнүгэр буллаҕына Лидия Петровна оҕолорбут наһаа элбэхтэр, онон бу музыка чааһа көһүннэ, аҕыйах чааһа көһүннэ, хайыыгыный ылсаҕын дуо, киирэҕин дуо диэбитигэр бэйэм урукку туолбатах баҕа санаабын өйдөөн кэлэммин ылсан көрүөххэ дуу диэн сөбүлэспитим. Онно но ол гынан баран ол күһүн отой улахан шок ылбытым. Музыка программатын арыйан көрөн бараммын хайдах бу маннык программаны мин саха оҕотун иитэн таһаарыахпыный диэн отой миэхэ кыһалҕа турбута. Сөп, ити 2019-ка эбит. Онтон ровно ол сыл буллаҕына Анатолий Николаевич Дабыл үлэлии киирбит этэ. Төрүт культура уруогун чааһын мунаара сырыттахпына хайыр учууталыттан ол сүбэлээбитэ. Бу маннык киһи баар, ону эн баҕаста киниэхэ тиийэҥҥин ыйыт, киниэхэ наһаа үчүгэй сүбэлиэҕэ, кини билэр диэбитэ. Ону мин киниэхэ кинилиин тиийэн билсэн бараммын, дьэ, онтон олох хараҕым арыллан, сыалым-соругум олох чопчуланан, уже көрдөнөн музыкальный инструменнары сакаастаан саҕалаабытым. Онно бу оскуола ис тыына үүнэригэр хайдарыгар хөптөөх хамнаныылар оҥоһуллан атын хаҕаланнахтара дии. Атын бары предметиктар игин даҕаны, бары учуталлар даҕаны. Онтон мин бэйэм өттүбүттэн манна бу хака оҕото хайаан даҕаны хахалыы ыллыахтаах, ону ол ырыатын бэйэтэ хатаан доҕуһуоллуохтаах төрүт инструменнэргэ диэн сыал-сорук туруорбутум. Онно оскуолаҕа тоҕо эрэ тэрээһин иин булар буоллаҕына, онно бэлэмнэнэн репетициялар иин буоллахтарына, ол дьарыктар элбээн тахсар буоллаҕа дии, ол туох тэрээһин иннинэ. Так билигин бүгүн күн туругунан холобура хас да группа бар үһүс класстар иккис класстар диэн класстарынан арааран дьарыктыыбыт уонна неделяҕа иккитэ аттиахтаах диэн холобура биир оҕо бу пятницаҕа бастакы класстар тэрээһиннэрэ буолуохтаах онно бөлөхпүтүн бэлэмнээн дьыбыт билигин бу күннэргэ репетициялыыбыт, дьарыктанабыт. Ол бу неделяҕа дьарыкпыт элбэх оҕус буолла холобура. Так, хас неделя аайы оннук стабильно иккилүү күн занятие турар им бир. Онно эбиити туохтар тэрээһиннэр киирэн Икки күн син бир аҕыйах. Хим бир били спортсмен күн аайы дьарыктанарын курдук оҕо бэйэтэ эмиэ күн аайы дьарыктаныахтаах буоллаҕа дии. Оҕолорго оннук диэн этэбит холобура кырыымпаттын ыллахтарына дьиэтигэр дьарыктаныахтаах диэн хайаан даҕаны бу неделя иһигэр икки дьарык, уонна биир дьарык биир час буоллаҕына неделя икки час диэн холобур аҕыйах. Дьиэтигэр биир дьарыктаннаҕына биирдэ оонньуура тупсан киирэн барар. Ол наһаа көстөр. Ото уопсайынан дорҕоон диэн тугуй? Хантан таххыбытый? Тугуй бу? Көннөрү тыас туу, туох туу. Ону көрүҥэ наһаа элбэх. Кырдьык, уу да тыаһа буолуон сөп, төрүт түөлбэҥ эбэн долгунун тыаһа да буолуон сөп. Баҕар тыл дорҕооно да буолуон сөп. Тыал, халгын тыаһа да буолуон, көтөр хаҥата да буолуон сөп. Барыта буллаҕа дии, төрүт дорҕоон диэн. Эн бу олорор сириҥ тыаһа-ууһа. Тыа бартын таһарга барытны дьаһанчар диэх хоһой бу кыл кырыымпа. Хаха киһитэ бу ыллыырыгар тойук таһарын ыллыр ди, кылаах таһарын ыллыр ди. Ону бу төрүт дорҕоон диэх хоһоп холобура. Тоҕо кыл кылаах диилери тоҕо диэтэххинэ бу инструмент кылыһаҕы идеальдыр. Холобура маннык өнньүк хоһоп ди. Аны кылыһаха эбит. Театр хаха киһитэ ыллыырыгар Майгыннатан тыас таһаарар холобура. Киһи куолаһын курдук тугу барытын сатыыр. Кэпсэтиэн да сөп, саҥарыан да сөп, мөҕүттүөн да сөп диэбит курдук, кыыһырыан да сөп диэбит курдук. Аны туран буллаҕына маннык туох баар. Билигин дьон эргэ кэнсиэри игин наһаа сөбүлүүр дии. Ону билигин тас көстүүгэ охтуу наһаа баар. Онно буллаҕына били ырыаны-тойугу киһи Иисус эрэ үөртэҕинэ үөрэтэр үөрэтэн ыллыырбыт да дии. Онтон биһиги өбүгэлэрбит буллаҕына бу хибилиҥҥи туругу көрөн туран, тута хоһуйан, дьүһүйэн киирэн бараллар этэ дии. Ол дьоҕурдарын биһиги сүтэрэн кээспиппит. Ону хайдах эрэ гынаммыт оттон бу кэлэр көлүөнэҕэ хаатар кыратык кыратык сэгэтэн оҕолорго ону билиһиннэрбит, хайдах эрэ майгыннатан чэ тугу эрэ иитэн таһаарбыт киһи диэн баҕалаахпыт. Көннөрү били үрдүк сыанаттан ыллыы, үҥкүлүү, туойа сылдьыбат курдук. Ити Айсен Кысылбаиков манна кэлэн була көннөрү эн ол оҕолору үөрэппэтэҕэ. Биһиэхэ буллана иллэрээ аһыл технология учууталынан Иннокентий Борисов үлэлии киирбитэ. Кини иннинэ Виталий Архипович үлэлии сылдьыбыта. Кини буланы эмиэ чэ ылсан оҥорон испитэ, оҕолору кытта кырыымпа игин оҥорон хаҕалаабыппыт игин. Өссө ол Айсен кэлиэн иннигэр элбэ өссө ол бастаан инструмент оҥоро хаҕалаабыт эбиппит. Манна араас маастардары ыҥыраммыт, игин оҕолор кырыымпалары игин оҥорбуттар фанераттан. Онтон буллаҕына кини уурайбытын кэнниттэн ол Иннокентий кэлэн бэйэтэ оттон эмиэ интэриэстээх буолан кырыымпаны игин холонон оҥорор эбит этэ. Ол гынан баран тыаһа арыый кыра этэ. Онтон бу Айсыынныын билсэн баран буллаҕына, отой кырыымпатын тыаһа лаппа тубуста. Онно былырыын оннооҕор ол маастардар кыл кырыымпа маастардарын күрэҕэр бастакы миэстэ ылан маастар буолбута. Ону биһитини кытта тэҥҥэ эмиэ оонньоһор, бөлөхпүтүгэр инструменнэрбитин өрөмүөннүүр олох тутаах киһибит эмиэ диэххэ. Аха, бу кини, бу киниэне холобура. Тыаһа билигин ото аара улахан диэххэ. Аха. Руслан Габышев кэнниттэн хата чэти үчүй байдар ыччаттар таххан эрэллэр. Оттон чуһуурба диэн инструмент баар үһү диэн сураҕа диэн сахаларга онно баҕар кэнники көһөрүөм диэммин блок флейтаҕа үөрэтэн саҕалаабытым. Это бу 19 сылтан бастакы үлэлээбит сылбыттан. Ону ол гынан баран пока талах маска кыайан көһөлүкпүт. Оттон инникитин баҕалаахпын. Онно көһөрөр. Оттон чуһурбаҕа оонньуур оҕолор бааллар. Флейт, блок флейтаҕа оонньуур оҕолор бааллар. Бу манна туох баар тэрээһиннэрбит, улахан бырааһынньыктарбыт тэрээһиннэрэ барыта тыыннаах доҕуһуолунан барааччылар. Саҥа дьыл киэнэ, ыһыах курдук тэрээһиннэр. Тонна оҕолор бөлөхтөрүгэр онно өссө күпсүүргэ оонньуур уоллаахпыт. Кини уоллаҕына Хатылаевтарга уһуйуллар үөрэнэр. Бэйэтэ мүчө байтык оонньуур. Онно эбии сиксиир эбиэхпитин сөп. Онно дьэ былырыын хаҥаа инструмент анныбыт тойон кыл диэн. Холобура ол тойон кылбытыгар аны үчүгэйдик тыас таһарын оонньуурга үөрэниэхтээхпит быйылгыттан. Бөлөхпүтүгэр киллэриниэхпит. Тойон кыл тыаһын. Наһаа үчүгэй олох дириҥ сөҥ куоластаах олох дойду тыаһын отой көрдөрөр. Оттон аһара үлүһүйүмүөххэ наада буллаҕа дии. Ол гынан баран сыл баһыгар-атаҕар бу оҕо таһымын бигэргэтэнэригэр диэххэ буллаҕа дии. Бэйэтин холонон көрөрүгэр оттон наадалаах. Тугу барытын туох барыта кээмэйиттэн тутулуктаах буллаҕа дии. Онно оҕолор бу итинник улахан тэрээһиннэргэ кытталларын диэн биһиги сүрүн сыалбыт оҕо ол тиийэн хайаан даҕаны кыайыахтаах иннин буолбакка бу оҕо бэйэтин туругун хатаан тутарыгар үөрэниэхтээх тута үөрэнэригэр уонна дьарыктанарыгар кини үөрэнэр барытын билэр онтон дьон иннигэр тахсан элбэх киһи иннигэр оонньуура эмиэ отой атын холобура уолуйбакка оонньуура кини бэйэтин ис туругун ыһыктан кэбиспэккэ наҕыллык үчүгэйдик оонньууругар ону холобура дьулуһар биһиги. Хайдах да түгэҥҥэ хаһан баҕар ойутан турардахха төрүт тыаһын дорҕоону таһаарарын курдук. Оннук дьарык диэн биир, онтон сыана сыанаҕа тахсан оонньуур, дьон иннигэр оонньуур диэн отойтун. Долгуйуу да баар, ыһыллыы да баар холобура. Ону хаамыы сүрүнэ диэн бу оҕолорбут оннук дьулайбаттарын курдук, долгуйбаттарын курдук, ону хатаан бэйэлэрин истэригэр хатыр биле. хатаан кыайалларын, кыаналларын курдук ону үөрэтэбит. Ити барыта ис тыыннарын үүннэрии буллаҕа дии. Ис туруктара бөҕөргүүр. Ити музыка предметигэр хака оҕотун бу кини бэйэтин айылҕатынан үүннэрэргэ хайыннарарга буллаҕына дабыл наһаа үчүгэй сүбэни эппитэ. Эн бу ыйдар ырыаларынан бар диэбитэ. Ону мин бу чэ хайдары көннөрү байтык өйдөөбүтүм. Били ханнык баар ырыанньыктан ыйдар ырыаларын баар булан хаһыстахха булан ылыахха эбэбитэ буолуо. Ону дьэ көрдүү сатаатым. Сылы быһа көрдөөтүм. 2019 сылга ол кини холобура күһүн миэхэ иннэ диэн этэр. Ол сыл булбатым. Но ол гынан барамын чэһин били айылҕа кэмнэригэр хөп түбэһэр ырыалар иһин былыргы ырыанньыктартан үчүгэй ба матыыптаах ырыалары аҕыйах ырыаны бэлиэтээн ууруннум бэбэр. Ол буллаҕына ырыалар үчүгэйдэри диэн буллаҕына ити хэбиэскэй кэмнээҕи мелодистар урукку хака ырыатын матыыбын хайдары истэригэр илдьэ сылдьалар тыыннара хайдары ол матыыптарыгар баар эбит, сүтэ илик эбит. Онтон кэнники бу ыры туох ыры айааччылар туохтарыгар ол суох. Ону ол сөбүлээммин чэ ууран кэбиспитим, аҕыйах ырыаны бэлиэтээммин. Онтон иккис сылбар буллаҕына Анатолий Николаевич ол хэмээр кэтэһэ но ол гынан баран эмиэ бэйэтэ көрдөммүт быһылаах уонна чэ туох диэтэ мин эйиэхэ хуруйан биэриэм диэтэ ыйдар ырыаларын тылларын диэтэ ону күһүҥҥүттэн дьэ кэтэстим кэтэстим кэдэ онтон киһим буллаҕына оруобуна ыам ыйга ол үөрэх сылын бүтэһик ыйыгар туттарда. Уонна дьэ ол ырыаларын буллаҕына уже үһүс сылбыттан учуталлаабыт сылбыттан күһүҥҥэттэн кылаас иһигэр алын сүһүөхтэргэ үөрэтэн саҕалаабытым ыйдар ырыаларын. Отой атын ырыалар эбит. Барыта отой ый ый тус туһунан ис хоһоонноохтор эбит. Тус туһунан айыллыылаахтар эбит. Дьэ ону ол үөрэтэн оҕолорбун кытта тэбис тэҥҥэ үөрэнэн саҕалаатым диэххэ ол ырыаларбын кытта. Онтон саас буллаҕына бу администрация уже миигин күһэйбитэ, эн бу үлэлээбитиҥ үһүс сылыҥ, онон хайаан да отчетнай концертыахтааххын диэтилэр. Ону була мин концерт, уонна концертыахтааххын эбэтэр күрэх, күрэх тэрийиэхтээххин диэтилэр. Ону мин күрэҕи ин отой абааһы көрөбүн. Туох диэтим, сөп толкуйдуом диэтим. Концерт да буолбатах, күрэх да буолбатах диэтим. Онтон дабыллыын сүбэлэһэн бараммыт, чэ, уопсайынан туох эбит. Көрүү оҥорор эбиппит диэтибит. Уонна хас биирдии кылаас бу ый ырыаларын, холобура, ол кулун тутар дьыл сырдык кэмин бастакы ыйа саҕаламмыта. Оруобуна дьыл сырдык кэмин арыйар ис хоһоонноох, ырыалаах, тойуктаах, алгыстаах көрүүтүн оҥордубут. Ону алын сүһүөхтэр наһаа үчүгэйдик бэлэмнэнэннэр биирдии кылаас ураһаҕа киирэн толорон таххыбыттара. Ону буланы Лидия Петровнаны ыҥыран иһитинэрбиппит. Ону Лидия Петровна көрөн баран олох просто хараан төгүрүччү көрөөбүстэ уонна булланы эттэ. Араската бу ый аайы буолуохтаах быһылаах дии диэтэн ыл. Вот диэтибит аны биһиги. Дабылы. Уонна ол онтон ыла ити уже бастакы холумтан олордуута, холонуута оннук 2023 сыл бүтүүтүгэр саҕаланыытыгар үөрэх сылын бүтүүтүгэр хаҕаланнаҕа дии. Онтон 2023-24 сыл үөрэх күһүҥҥүтүттэн уже үгэскэ киирбитэ. Хас биирдии кылаас айыы алаһатыгар киирэн ый туомун холумтан олордор буолбуттар. Ый алгыһын, тойугун, ырыатын уонна оһуохайынан түмүктээн. Онтон нөҥүө сылыгар буллаҕына дабыл өссө холумтан үлэтин дириҥэтэн күрүө диэн суолтатын киллэрбитэ. Ураһаҕа уже көннөрү курдаттыы ааспакка аан бастаан өйбүтүн-төйбүтүн булан күрүөбүтүн арыйан киирэр буолбуппут. Кыргыттар ый быатын тутан туран, уолаттар күн быатын тутан туран алгыстарын, тойуктарын, ырыаларын толорор буолбуттара. Онтон сэһэн эмиэ киириэхтээх. Онтукайбыт пока кыттарбакка турар. Оҕо ый сэһэнин сатаан сэһэнниир буолуохтаах. Чэ, ол сэһэммитин сатаан сэһэнниир буоллахпытына, тылбытын, өспүтүн, өйбүтүн кытта ситимнээтэхпитинэ, оттон сатаан хоһуйарга тиийэрбит буолуо. Дьүһүйэргэ хоһуйар кыахха тиийэрбит буолуо дии саныыбын. Кырыымпаҕа бастаан орто сүһүөхтэри ылан дьарыктыы сатаабытым. Онтон улахан оҕо бириэмэтин куоттарбыт буолан дуу, хайдах дуу чэ улаханнык сыста сатаабат, бэйэтэ туспа интэриэстэрдээх эҥин буоллаҕа дии. Онтон буллаҕына чэ отой кыралартан иитэн таһаарыахха диэммит ол Айсен Кыһыл Байковы кытта бастакы кылааһы бүтэрбит оҕолору үөрэтэн саҕалаатахпыт. Онно ол оҕолортон холобура билигин бөлөх буолулар дьирдьир диэн да алталар. Онно биир класстан биир класс үөрэнээччилэр сылдьалар хайдары тутуһан били бэйэлэрин сиэттиһэн бииргэ сылдьан биир уроктарга сылдьаллар биир учууталга үөрэнэллэр онно бу дьарыкка эмиэ биэс буолан тутуһаннар бачча баччааҥылы дьарыктанан дьарыктанан кэллилэр диэххэ элбэх оҕо хаалаабыта дьиҥэр элбэх этилэр бастаан саҕаланыытыгар Онтон чэ сорохтор ити атын класстар буоллаан, били бириэмэлэр сөп түбэспэт, сменалар сөп түбэспэт деген буолан, дьэ сорохтор дьэ сылдьан бүппүттэрэ ити бөлөххө. Ол иһин биир класс оҕолоро биэс буоланнар кырыымпаннан оонньууллар бөлөхпүтүгэр. Онно биир алтыс класс уола күпсүргэ оонньуур. Саҥа дьыллааҕы тэрээһиммит биһиэхэ Саҥа дьыл курдук ааспаттар. Бу хаҥа кэлбит учууталларга игин куруук быһаара сатыыбын. Бу Саҥа дьылы дьиэ кэргэн бырааһынньыга курдук буолуон сөп. Кини бэлиэтиирэ бэлиэтээбэтэ бэйэтин көҥүлэ диэн. Онтон биһи оскуолабытыгар бу ахсынньы ый сэһэнин сэһэнинэн туруоруулар бараллар. Ол ата дьыл хараҥа кэмин, эргэ дьыл оройун бэлиэтиибит диэн. Ол иһин наһаа интэриэһинэй туруоруулар буолан аастылар бу сыллар тухары. Ону ол түмүгэр былырыын Дворец детства оҕо киинигэр наһаа үчүгэй дьүһүйүү буолбута. Онно олоҕуран Айыы ситимэ кэнсиэрэ турбута. Ахсынньы ыйга Дед Мороз кэлбэт, биһиэхэ буллаҕына бэйэбит кыһыммыт геройдара, иччилэрэ кэлэллэр. Тымныы хотуна аан чаҥыйдаан, дьыл оҕуһа, кыһыҥҥы кылгас күн иччитэ аан-даан уол, чысхаана кыыс курдук геройдар бааллар. Ону оҕолортон улам уже билэ үөрэнэн эрэллэр. Оонньуубут игин чэ барыта онно туһаайыллан бараллар. Оҕолору оонньотор оонньуубут. Аны туран быллана хоровод игин диэн биһиэхэ хоох, харыйа тула хаамабыт, харыйа туһунан ырыалары ыллыыбыт диэбит курдук. Харыйа биһиэхэ ытык мас буолар, ийэ кут уйаланар маһа диэн барытын оҕолорго оннук билиһиннэрин. Аны бу хаҥа дьыллааҕы дьүһүйүү барыта тыыннаах доҕуһуолунан аах диэххэ наада. Холобура, тохто фонограмматын суох. Оҕолор эмиэ ити дирижиттэр даҕаны күпсүүрүнэн, кырыымпаннаан, доҕуһуоллаан оннук барар. Тыыннаах музыканы. Айыы ситимэ диэн кэнсиэр былырыын иккиһин буолбута холобура. Бастакы кэнсиэр икки сыллааҕыта Эргэлээх уоттарыгар буолан ааспыта холобура. Айыы ситимэ диэн куорат сахалыы оскуолаларын бииргэ түмэн, ол оскуолаларга үөрэнэр сахалыытыннах оҕолору, сахалыы төрүт дорҕооҥҥо олоҕуран турарбыт нүмердэри көрдөрбүттэрэ. Онно ол бастакытын ыытыллыбытын кэннэ киһи барыта эҥээрэн, төрөппүттэр даҕаны, туора дьоннор даҕаны бу наһаа үчүгэй кэнсиэр эбит, аҕалыы тыыннаах бу оҕолорбутун кыраларыттан маннык үчүгэйдик сахалыы төрдөрҕооҥо иитэн улаатынарбыт үчүгэй эбит диэннэр халҕыы бу маны эмиэ ыытыахха диэннэр былырыын иккистээн буолбутун быйыл эмиэ Болоро боло дии диэн аналаахпыт. Айыы кыһата бу манна инники күҥҥэ этэ, холобура Айыы кыһата инициативатынан ыытыллыбыта. Ити Айыы ситимэ диэн кэнсиэр. Кыл кырыымпа дорҕооно түҥ былыргыттан кэлбит өбүгэбит дорҕооннорун, сахалыы тыыны уратытык иҥэрэрин, оҕолор кырыымпа кэрэхсэбиллээх кэпсээнин, сэргэх сэһэнин араарар буола үөрэнэллэрин, төрөөбүт тылларыттан тэйэ быһыытыйбыт куорат оҕолоругар кыл кырыымпа быһа суолу булбутун Айыы кыһатын эбии үөрэхтээһинин уһуйааччылара Уруйдаана Харитонова, Ольга Иванова сөҕө-махтайа кэпсээбиттэрин эһиги болҕомтоҕутугар таһаардыбыт. Төрүт тылбыт барахсан илгэлээх, иччилээх, баай-талым тылынан кэнчээри ыччаппыт Сахабыт сирин сайдар саргытын салайсарын, кэлэр кэскилин кэҥэтэрин туһугар Айыы кыһатын үлэтэ үрдүк ситиһиилэрдээх буоллун диэн барҕа баҕа санаанан биэриибитин түмүктүүбүт. Тускуо!